Bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Katamiṃ dhammaṃ kusalā yasmiṃ samaye kāmāvacaraṃ kusalaṃ cittaṃ uppannaṃ hoti somanassasahagataṃ yaṃ vā pana labbhatasmiṃ samaye so hoti avikkhepo hoti. Ye vā pana tasmiṃ samaye aññe dhammā, ime dhammā kusalā. Pañcakkhandhā rūpakkhandho vedanākkhandho saññākkhandho saṅkhā rūpaṃ atītānāgatapaccuppannaṃ ajjhattaṃ vā bahiddhā vā oḷārikaṃ vā sukhumaṃ vā hīnaṃ nalābho bhayūparato abhayūparato bhabbāgamano abhabbāgamano niyato diṭṭhino arahā arahantāya paṭipanno. Tato so puggalo upagalo upalabbhati sacchikaṭṭhaparamattheyyo sacchikaṭṭho paramattho tato kusalamūlā ye vā pana kusalamūlā sabbe te dhammā kusalā. Ye keci na ekamūlā ye vā pana kusalamūlā